laengz zingh camv oc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov laengz zingh yietc zungv, laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gox jienv yie taux nyei hmuangv doic duqv naaiv yietc hnyangx. Yie caux yie mbuo dongh yiem orn mingh hnyouv gunv yie mbuo buang zuqc nzauh nyei camv. Ninh duqv haaix zanc yaac caux yie mbuo dongh yiem nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh San Nziex caux yie play biei oc. Laengz zingh oc. Dangh mbuo muangx nyei, ndau wuov, naaiv nzung nyei eix leiz hnamv duqv muangx nyei jiex oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yie laengz zingh. I just wanna say thank you so much for my kids. You guys always be with me till the time when I get really down. So I just wanna thank you and for my kids, for my family, and for all my friends. Lengc jeiv nyei laengz zingh Tin-Hungh, wuov Tin-Hungh, yie laengz zingh wuov fin-saeng. Meih ziux goux mangc yie mbuo hmuangv doic camv nyei, yie mbuo mv haih dorpc ziex meih, mv baac laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, fin-saeng mbuo yaac laengz zingh mbuo yietc zungv.